Semakin takut kepada Allah, semakin cinta kepada Allah, semakin rindu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentunya usaha-usaha untuk mendapatkan khauf, rasa takut kepada Allah, dengan kita menjaga semua perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Wabil khusus rumah Allah, kita belajar untuk cinta rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalam Allah Al-Quran, kita usahakan untuk tunaikan hak kalam Allah Subhanahu wa ta'ala Al-Quran, dimulai daripada membaca, memahami, mengamalkan, bahkan menyampaikan. Dan tak lupa pula wa natawakkalu alaih, kita bertawakal, berserah diri hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepadamu ya Allah kami tunduk patuh taat menyembah beribadah, dan juga hanya kepadamu ya Allah kami meminta pertolongan. Bertawakal, berserah diri hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim, dan salawat dan salam sama-sama jom kita mengucapkannya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, sungguhnya Allah, malaikat-malaikat semuanya berselawat ke atas Nabi SAW. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu alaih, berselawatlah, agungkanlah, mohonkanlah kepada Allah agar keistimewaan, keberkahan, kemuliaan, kesejahteraan, keselamatan tercurah kepada Nabi SAW. Wasallimu taslima, dan juga mohonkan kepada Allah agar keselamatan juga tercurah kepada Nabi kita SAW. Man shalla alayya salatan wahidah, siapa yang berselawat ke atasku, kata Nabi, sekali selawat saja, sallallahu alaihi asyran, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan berselawat ke atasnya 10 kali. Allah ampunkan dosa-dosa kita, Allah angkat derajat kita. Itulah selawat Allah kepada kita. Dan tak lupa Allah akan curahkan ghasyuhum rahmati, disirami, dibanjiri dengan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga semua kita yang di sini termasuk orang-orang yang selalu disayang, dirahmati, dikekalkan hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Yang dimuliakan serta dihormati seluruh a'immah, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, dan juga seluruh ahli jawatan kuasa, tuan-tuan haji, orang-orang tua saya, para hadirin, kawan-kawan, sahabat-sahabat, semua kita insyaAllah para jamaah, semua kita insyaAllah adalah hamba-hamba Allah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran, innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir wa aqama salah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah. Innama ya'muru masajidallah, sungguhnya hanyalah orang-orang yang makmurkan masjid-masjid Allah, menghidupkan rumah-rumah Allah, masjid, surau termasuk rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dialah yang beriman kepada Allah dan juga beriman kepada hari akhir. Di antara tanda orang beriman adalah mengimarahkan, memakmurkan masjid Allah. Nah, itu di antara tanda-tandanya. Wa aqamas shalah, mereka mengerjakan sembahyang. Wa ataz zakah, mereka membayar zakat. Wa lam yakhsha illallah, dan mereka tidak takut kecuali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Covid Allah yang datangkan, yang menghilangkan pun Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kita hamba Allah, hidup di bumi Allah, ada asbab, ada sebab, ada asbab musabab, ada sebab akibat. Maka namanya manusia, ikutlah SOP yang udah ada ya. Pakai mask ya. Jaga penjarakan. Akan tapi hati kita jangan takut sedikit pun kepada selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Usaha untuk kita jauh daripada itu semuanya. Kan tapi hati mesti jaga, takut hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Besarkan Allah, agungkan Allah, takutkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Semua selain Allah adalah makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Dah ikhtiar, dah buat asbab, dah ada juga. Nah, itu dah memang kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi SAW bersabda, idza ra'aitumur rajul ya'tadul masjid, ketika kamu melihat seorang laki-laki yang olah-alik ke masjid, fashhadu lahu bil iman, maka bersaksilah kalian bahwasanya dia adalah orang yang beriman. Man alifal masjid alifahullah, siapa yang sayang, cinta kepada masjid, maka Allah pun akan cinta, sayang kepadanya. Masya Allah. Dalam satu riwayat hadis Nabi SAW, al-ghudu war-rawahu ilal masjid minal jihadi fi sabilillah,
Pergi ke masjid pagi maupun petang hari termasuk jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tambahnya lagi, man ya'takif, siapa yang beriktikaf, berdiam diri di masjid macam ni sekarang, menunggu sembahyang selepas sembahyang, ya'takifuz dzunub, maka habis dosa-dosanya diampunkan oleh Allah. Orang yang duduk menunggu sembahyang selepas sembahyang, walaupun duduknya bukan duduk dengar kuliah, baru nunggu saja, niat nunggu salat isya saja. Nah, ya, sambil ngelamun macam tu. Melamun apa? Melamun bahasa Jawa ni apa? Ya, apa namanya itu? Menghayal. Nah, dia tak ada kuliah, tak ada apa, saja duduk aja macam tu nunggu isya. Duduknya itu duduk yang dikira ibadah, duduk yang dikira sembahyang, duduk yang menghapuskan dosa-dosa. Kalau duduk di luar masjid, di luar surau, belum tentu sama ada pahala ataupun dosa ataupun sia-sia. Tapi kalau dalam masjid 100% duduknya adalah duduk yang mendatangkan pengampunan, mendatangkan nilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka kita jaga ya amalan-amalan yang boleh menghapuskan dosa-dosa kita, sebagaimana saya sampaikan subuh bulan lepas. 3 amalan tu jangan tinggal, apalagi musim-musim Covid ni. Yaitu yang pertama, isbaghul wudu alal makarih, jaga wudu walaupun susah untuk berwudu, jaga wudu. InsyaAllah dengan kita jaga wudu, Allah jaga kita, dijaga dari penyakit, dijaga daripada syaitan laknatullah alaih, dijaga daripada dosa, karena setiap basuhan wudu akan menggugurkan dosa-dosa. Tangan dibasuh, gugur dosa-dosa tangan. Muka dibasuh, gugur dosa-dosa muka, mata, kepala dan lain sebagainya. Allahu Akbar. Jaga wudu. Saya yang bercakap khususnya niat azam untuk amalkan, untuk jaga wudu ya. Sambil cuci tangan tu apa salahnya cuci muka, tangan terus ya, cuci kaki, kepala, dah niat wudu ya. Masya-Allah. Nilai plus kat situ. Nah, cuci tangan sekalian wudu. Allahu Akbar. Yang kedua, kasratul khuta ilal masjid. Banyakkan langkah menuju ke masjid. Banyakkan langkah menuju ke masjid. Setiap langkah mendatangkan ampunan Allah, mendatangkan rahmat, derajat ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Selagi masjid masih dibuka ni, masya-Allah, suka-sukalah kita untuk datang ke masjid. Nanti kalau dah ditutup macam tempat-tempat yang lain, masya-Allah, nauzubillah, jangan sampailah ya di qaryah kita, di taman kita ditutup balik, jangan sampailah. Kita mohon-mohon pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, bagi mereka-mereka kawan-kawan kita, saudara-saudara kita yang di sana, kita doakan semoga cepat hilang, cepat yang berpenyakit bebas dari itu, sehingga masjid kembali lagi dibuka ya oleh kerajaan kita. Baik, yang ketiga adalah wantizaru shalah ba'da shalah, menunggu sembahyang selepas sembahyang. Nah, jadi kalau kita memang tak ada apa-apa kat rumah, tak ada apa-apa kegiatan, jangan baliklah maghrib ke isya tu kalau boleh. Berapa menit kalilah, berapa menit sangatlah lamanya. Ya, jalan ke rumah dah berapa, balik lagi ke sini dah berapa, duduk, Allah, habis dosa-dosa kita. Nah, jadi kalau tak ada apa-apa program, tak ada apa-apa hal, kita usahakan berdiamlah dalam masjid maghrib ke isya. Kalau yang lapang-lapang lagi antara subuh ke isra, antara subuh ke zuhur, rasanya tak mungkin kot, kena kerja ya. Banyaklah macam-macam. Nah, maghrib isya tu rasa-rasanya insya-Allah bolehlah kita berlapang-lapang. Jadi biasakan selesa, senang, tenang, aman, damai duduk dalam masjid. Jangan sampai buntut kita ni macam ada duri dalam masjid. Tak selesa, nak balik aja bawaannya. Kalau duduk kat kedai, Covid ke tak Covid ke, tetap aja nikmat aja duduk kat kedai tu. Atau pulang kau lah, nak apa kau cakap. Duduk kedai tu wajib hukumnya. Macam itulah agaknya. 1000 ke berapa ke, duduk relax aja. Kat masjid takut aja, nak cepat balik aja. Kedai tak kisah semua. Macam kat surga udah. Masya-Allah. Jadi kalau boleh duduk kat kedai okey, masjid pun okey juga. Insya-Allah ya tuan-tuan yang mulia. Insya-Allah. Baik, maghrib ini insya-Allah kita akan sambung bacaan hadis-hadis berkenaan tentang kandungan yang ada di dalam salawat nariyah. Hadis-hadis berkenaan tentang isi kandungan salawat nariyah, yang mana isi daripada salawat nariyah itu adalah pujian terhadap Nabi SAW berupa penyebutan mukjizat keistimewaan Nabi SAW. Ada 6 kategori keistimewaan dan mukjizat Nabi yang ada dalam salawat nariyah. Dan sudah kita baca yang pertama, nombor pertama dan kedua sudah kita baca. Kalau kita semak balik salawat nariyah itu, pertama, Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina
Muhammadinil ladzi tanhallu bihil uqad. Nah, jadi yang pertama adalah Allahumma sholli sholatan, ya Allah limpahkanlah solawat, kemuliaan, kesejahteraan yang sempurna, wasallim, keselamatan, salaman taman yang sempurna, ala sayyidina, kepada penghulu kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Muhammad adalah tanhallu bihil uqad. Ini keistimewaan Nabi yang pertama, tanhallu bihil uqad, yang boleh melepaskan ikatan-ikatan dengan sebab keberkahan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya sudah terjemahkan maksudnya ikatan itu di bulan lepas. Ada dua tafsirannya. Pertama adalah ikatan-ikatan yang mengikat kita dari segi masalah-masalah. Jadi masalah-masalah manusia boleh terlepas dengan sebab keberkahan Nabi SAW. Dan sudah kita bacakan hadisnya. Makna yang kedua, alladzi tanhallu bihil uqad, adalah dengan sebab keberkahan, keistimewaan, kemuliaan Nabi, ikatan-ikatan yang mengikat lidah sehingga tidak boleh bercakap ataupun susah bercakap, dalam arti gagap bercakap, boleh terlepas dengan sebab keagungan Nabi SAW. Dan sudah saya bacakan kisah-kisahnya, hadis-hadisnya berkenaan dengan itu. Di antaranya baby yang tak boleh bercakap, ditanya Nabi, man ana, siapa saya? Baby terus jawab, anta Rasulullah, engkau Rasulullah. Budak yang dah besar, qad syabba, dah dewasa tapi tak boleh bercakap, lam yatakallam qattu, padahal dia sudah bergerak, udah jalan, dah apa semua, udah besar dah, sepatutnya bercakap tapi tak boleh bercakap. Ketika jumpa Nabi, Nabi tanya, man ana, siapa saya? Budak tu yang dah besar tadi tu terus boleh bercakap dengan menjawab anta Rasulullah. Lepas tu dia terus boleh bercakap. Dan banyak lagi kisah-kisah tersebut yang sudah saya bacakan bulan lepas. Semoga masih ingat insya-Allah. Ya. Baik. Itu yang pertama, alladzi tanhallu bihil uqad. Dan juga ini merupakan fadilat baca selawat nariyah ataupun selawat kamilah ataupun selawat tafrijiyah yang kita baca, yang selalu di majelis-majeliskan. Memang Masya Allah barokahnya. Jadi kita azam niat, kalau ada apa masalah, wasilah bertawasul dengan bersolat kepada Nabi, insya Allah nanti Allah akan mudahkan masalah kita. Ya, dengan keyakinan tentunya. Yang kedua, keistimewaan Nabi yang ada dalam selawat nariyah adalah watan fariju bihil kurab. Watan farij, terlepas, tersingkap, ya, tersingkap, terlepas, hilang, bihi, dengan sebab keagungan Nabi, al-kurab, masalah-masalah. Nah, saya sudah bacakan hadis-hadisnya yang mana Nabi SAW belum lagi lahir ke dunia, masih berupa nur, sudah pun menyelesaikan, melepaskan masalah-masalah manusia. Dan manusia pertama pula yang selesai masalahnya, siapa dia? Atuk nenek moyang kita, yaitu Nabi Adam alaihissalam dan ibunda kita Sayyidah Hawa alaihassalam. Dah turun ke dunia, merasa berdosa, bertaubat pada Allah bertahun-tahun, tak pernah mengangkat kepalanya ke langit sebab malu kepada Allah, dan dia mohon kepada Allah dengan satu doa, menyebut nama Nabi, dalam artian bertawasul, berwasilah, berperantara, memohon pada Allah dengan Nabi. Doanya, Allahumma ya Rabbi as'aluka bihaqqi Muhammadin lama ghafartali. Wahai Rabb, dengan keagungan Muhammad, ampunkanlah dosaku ya Allah. Macam itu doa dia. Ya Rabbi as'aluka bihaqqi Muhammadin lama ghafartali. Maka Allah kata apa? Aku belum ciptakan lagi Muhammad, tapi awak dah kenal. Dari mana awak tahu? Walam akhluqhu, aku belum ciptakan. Macam mana awak boleh tahu? Maka Nabi Adam cakap, aku di surga tengok di tiang-tiang arash, di pokok-pokok, di daun-daun, bahkan di dinding-dinding semuanya ada namamu disandingkan dengan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bunyinya macam mana? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalau bukan dia orang mulia, mana mungkin disandingkan namanya dengan namamu ya Allah. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Sungguh siapapun yang memohon dengan menyebut nama Muhammad, minta ampun, pasti aku akan ampunkan. Kalau bukan karena Nabi Muhammad, maka aku tidak akan ciptakan engkau, wahai Adam. Nah, itu. Masalah manusia pertama, belum lagi ada Muhammad SAW, sudah pun selesai dengan sebab keagungannya. Apalagi sudah wafat sekarang, Masya Allah, ajaran-ajarannya ada pada kita sekarang. Maka pasti dan pasti akan diselesaikan masalahnya akan oleh Allah melalui Nabi kita SAW. Begitu juga bulan lepas, ini sebagai flashback aja ya, ataupun ulangan.
Saya bacakan hadis tentang keluarganya siapa? Keluarganya ibu susuan Nabi SAW yang bernama Halimah bintil Haris As-Sa'diyah, ataupun bahasa yang selalu kita dengar Halimah Sa'diyah. Susah kehidupannya, tapi setelah ada baby Nabi kecil bersama mereka, maka hilang kesusahan mereka. Dan sekarang kita sambung lagi. Watan fariju bil qurab, itu kalimat yang kedua, ya. Keistimewaan Nabi. Kalimat yang ketiga apa? Wa tuqadha bihil hawaij. Semua hajat-hajat terpenuhi dengan sebab keagungan Nabi. Nanti saya bacakan kisahnya insya-Allah. Kalau tak habis nanti kita sambung lagi di lain masa. Yang keempat, wa tunalu bihir raghaib. Ini keistimewaan Nabi. Semua cita-cita akan tercapai dengan sebab keberkahan Nabi. Macam mana? Boleh macam tu? Juga ada kisah dia, ada hadis dia. Cita-cita boleh tercapai, keinginan boleh tercapai dengan sebab keagungan Nabi. Wa husnul khawatim, pengakhiran yang baik pun tuan-tuan yang mulia boleh didapati dengan sebab keberkahan Nabi SAW. Itu yang kelima. Dan yang terakhir, wa yustasqal ghamamu biwajhil karim. Siapa yang minta hujan, pasti akan diturunkan hujan oleh Allah dengan sebab wajah Nabi yang mulia. Nah, itu 6 keistimewaan Nabi, mukjizat Nabi yang insya Allah hadis-hadisnya kita bacakan. Semua hadisnya yang saya bacakan ini adalah berhubungan dengan 6 kalimat yang ada dalam salat nariyah. Sekaligus hadis ini merupakan fadilat, khasiat, keistimewaan kalau kita mengamalkan solawat, khususnya solawat nariyah. Boleh jelas insya Allah ya? Baik, coba kita simak. Tentang kalimat kedua, sambungannya. Watan fariju bihil qurab. Kalau bulan lepas tentang kisahnya Halimatus Sa'diyah. Nah, sekarang ada kisah lain pula. Yaitu pertolongan Rasulullah SAW dalam melepaskan dari kesusahan, tidak hanya dilakukan kepada kalangan manusia, tapi juga dilakukan kepada makhluk hewan yang tidak berakal. Nah, udah baca belum saya ini? Hadis tentang unta yang mengadu kepada Nabi. Sudah belum? Nah, kalau sudah cakap sudah ya. Jadi supaya tak terulang-ulang. Maksudnya baca yang lain. Ya, kita dengarkan. Ini termasuk hadis berkenaan tentang watan fariju bihil qurab. Tersingkap masalah-masalah dengan keberkahan Nabi. Nah, di sini hadisnya, kisahnya tentang masalah makhluk Allah hewan, binatang, bukan manusia. Nah, kita baca. Ana Abdullah bin Ja'far radhiyallahu anhuma. Daripada Abdullah bin Ja'far radhiyallahu anhuma. Dia bercerita, Ardafani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khalfahu zata yaumin. Rasulullah membonceng saya di belakangnya. Tentunya di kendaraan Nabi dibonceng. Bahasa lain bonceng apa? Tahu ya bonceng, dinaikkan ke belakangnya apa? Ditunggangkan ya, ditumpangkan. Siapa itu? Abdullah bin Ja'far. Kadang-kadang bahasa saya tebak-tebak bahasa Indonesia saya ya. Bahasa Jawa-Jawanya sikit ya. Zata yaumin, pada suatu hari. Fa asarra ilayya hadisan. Nabi membisikkan kepada saya satu cerita. Satu cerita yang asarra apa nih? Yang rahasia. Rahasia. Lau ahaddisu bihi ahadan minan nas, kata Abdullah bin Ja'far, aku tidak pernah menceritakan kepada seorang pun dari manusia. Namanya rahasia, macam itulah. Dia saja yang tahu daripada Rasulullah. Lain rahasia kita orang Melayu nih. Rahasia-rahasia, tapi cakap juga. Rahasia tahu, jangan cakap-cakap. Besok lagi, rahasia tahu, jangan cakap-cakap. Tapi satu peluang tahu, satu Malaysia tahu rahasia. Itu rahasia kita. Ya, ini tak. La wahaddisu bihi ahadan minan nas. Aku tak cerita kepada siapapun apa yang dibisikkan ke telingaku sebagai rahasia daripada Rasulullah. Dan bukan cerita pasal ini memang. Baik, terus. Fadakhala ha'itan lirajulin minal ansar. Lirajulin minal ansar. Maka Rasulullah memasuki satu ha'ita, kebun, milik seorang laki-laki Ansar. Fa'idan, tiba-tiba, jamalun, ada unta yang mengamuk. Ya, unta yang mengamuk. Dalam satu ayat disebutkan dia tidak boleh ditenangkan oleh siapapun, liar. Habis semuanya disipak dia apa namanya itu? Dia rusak semuanya, macam mengamuk, marah dalam satu riwayat. Falamma ra'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, akan tapi ketika melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, hanna, Masya Allah, dia pun menangis di hadapan Nabi.
Menangis unta itu di hadapan Nabi. Wa zarafat ainahu, bercucuran air matanya. Menitiskan air matanya. Dalam satu ayat disebutkan unta tadi itu meletakkan kepalanya dengan menggesek-gesekkan seakan-akan hormat kepada Nabi SAW. Oh, ini unta saja kenal dengan Nabi, tunduk pada Nabi. Ini ada manusia tak kenal Nabi, lagi hancur daripada unta ini. Nah, hormat pada Nabi. Terus macam sujud macam di hadapan Nabi. Terus fa'atahun Nabi SAW, melihat keadaan unta yang demikian, Nabi pun mendatanginya. Apa yang Nabi buat? Famassaha dhifrahu, diusap telinga kepala unta tadi itu oleh Nabi, diusap selayaknya mengusap budak dengan penuh kasih sayang. Fasakat, terus unta yang mengamuk tadi terdiam dan berhenti menangis dengan sebab usapan Nabi SAW. Faqala, Nabi bersabda, man rabbu hadzal jamal, liman hadzal jamal, siapa pemilik unta ini? Siapa yang punya unta ini? Nabi tanya macam tu. Faja'a fatanil ansar, tiba-tiba datang seorang laki-laki dari golongan Ansar ataupun suku Ansar. Faqala, dia menjawab, li ya Rasulullah, milik saya ya Rasulullah. Faqala, Nabi bersabda, afala tattaqiyallaha fi hadil bahimah allati mallakakallahu iyyaha. Apa kata Nabi? Awak ni tak takut ke kepada Allah terhadap hewan yang dititipkan oleh Allah kepada awak? Tak takut ke? Lanjut Nabi, fa innahu syaka ilayya. Tahu tak kamu, sungguhnya unta ini mengadu kepada saya. Mengadu unta pada Nabi SAW. Annaka, unta ini cakap, kalau awak yang punya unta ini, tuji'uhu wa tud'ibuhu, engkau lapar-laparkan dia, tapi awak suruh dia kerja berat. Engkau penatkan dia bekerja. Makan sikit, kerja banyak. Masya Allah. Dalam satu riwayat disebutkan, selepas teguran Nabi, selepas ingatan Nabi macam ni, unta pun terus dibagi makan aja, kerjanya tidak. Maknanya pencen daripada kerja. Makan aja, kerja tidak. Pencen unta ni. Pelajaran pertama adalah apa? Betapapun makhluk Allah kenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khususnya hewan, maka kita mestilah lebih kenal lagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, betapa yakinnya makhluk Allah ini sehingga mengadu pada Nabi dan selesai masalahnya, apalagi kita hamba Allah yang memang umat Rasulullah. Mana mungkin kalau kita mengadu dengan menyebut nama Nabi tidak diterima oleh Allah doa kita. Maka banyak-banyak puji Nabi dengan berselawat kepadanya, khususnya membaca selawat-selawat yang kita tahu. Kalau boleh selawat nariyah ini diamalkan dan diwiridkan, sehingga insya Allah hajat kita dunia akhirat akan diijabah sebagaimana unta yang mengadu pada Nabi SAW. Nah, itu yang termasuk watan fariju bihil kurab. Terlepas masalah-masalah dengan sebab keagungan Nabi. Maksudnya, yang kedua, masih lagi tentang hewan. Kisahnya Rasulullah menolong seekor kijang betina yang mengalami kurab ataupun masalah dalam kehidupannya. Simak. An Ummi Salamah radhiyallahu anha, daripada Ummi Salamah radhiyallahu anha, qalat, dia bercerita, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sakhra'i, adalah Nabi ketika itu berada di satu padang pasir ataupun di satu tempat. Fa idza, tiba-tiba, munadin yunadihi, ada seorang yang memanggil Nabi, menyeru Nabi dengan mengatakan ya Rasulullah, macam tu. Ketika Nabi jalan, ada yang manggil Nabi ya Rasulullah. Faltafata falam yara ahadan, Nabi pun toleh ke kanan, toleh ke kiri, tak ada tengok siapapun yang panggil dia. Summal tafata, kemudian toleh lagi, lihat lagi ke sini, ke kanan, ke kiri, tengok lagi ke depan, belakang, tengok, tak ada siapapun ataupun manusia yang memanggil Nabi, tak jumpa orang yang panggil Nabi. Fa idza zaibatun muwassaqatun, tiba-tiba Nabi terlihat seekor kijang. Zaibatun muwassaqatun, kijang yang terikat. Nabi terlihat kijang yang terikat. Pernah jumpa kijang, tuan-tuan yang mulia? Pernah jumpa kijang? Pernah makan daging kijang? Saya dah pernah, alhamdulillah, makan daging kijang. Wah, dia punya daging memang Masya Allah. Ya. Waktu di Riau, di Sumatera sana. Nah, orang jirat macam tu. Masya Allah. Dapat disembelih. Sekali kau tak silap makan. Lepas tu tak pernah lagi. Orang yang jirat tu cakap tak pernah dapat kijang lagi. Yang dapat babi je asal jirat.
Kijang tak pernah sangkutnya, babi je yang dapat. Kat hutan masih banyak hutan kat sana. Ni pasang jirat tu, kadang kijang, kadang landak masuk. Dia punya batang tu macam jirat tu lah. Jadi kalau masuk, pap dia macam tu. Kita memang tengok sendiri kan, kat kampung sana. Jadi itulah makan kijang dah, landak sudah. Kijang itulah lepas-lepas tu, dah lama-lama sekarang ni dia kata tak ada lagi kijang. Landak apa semua tak ada, babi yang banyak ni. Terus. Faqalat, kijang tadi berkata kepada Nabi. Masya Allah. Jadi betul ya, mukjizat Nabi SAW itu adalah mukjizat seluruh para Nabi. Semua mukjizat para Nabi ada pada Nabi kita SAW. Nabi siapa yang cakap-cakap dengan binatang? Nabi Sulaiman alaihissalam. Ada pada Nabi kita SAW. Inilah hebatnya Nabi kita SAW. Inilah fadilat ataupun keistimewaan Nabi kita SAW. Yang mestinya kita kena rajin-rajin ceritakan supaya semakin kita cinta pada Nabi SAW. Berbangga dengan Nabi kita SAW. Itulah fungsinya buat maulid-maulid tu. Ya, baca. Ataupun dengarkan kisah daripada ustaz-ustaz ataupun ulama-ulama kita. Supaya semakin kita dekat dengan Nabi. Ya, kita lanjutkan ceritanya. Kata kijang betina tu, Udunu minni ya Rasulullah. Mendekatlah sini ya Rasulullah. Fadana minha, maka Nabi SAW pun mendekat kepada kijang yang terikat tadi. Faqala, Nabi bertanya, hajatak, ada hajat apa awak wahai kijang? Ya, cakap Nabi dengan unta tu. Hajatak, ada apa hajat? Qalat unta pula. Apa tadi? Kijang. Kijang betina menjawab, innali khashafaini fi dzalikal jabal. Ini baru tak ada menggema-gema lagi ya. Tadi menggema-gema macam kat wayang tadi. Gitu. Ada okey ni. Terima kasih. Terima kasih. Terus, innali khashafaini. Sungguhnya aku, kata kijang betina, memiliki 2 ekor anak. Fi dzalikal jabal, di bukit sana. Fahullani, tolonglah ya Rasulullah, lepaskan aku hatta azhab, sehingga aku boleh pergi. Fa'urdi'ahuma, dan aku boleh menyusukan kedua anakku. Allahu Akbar. Ya. Summa arji'u ilaika, nanti lepas aku susukan anakku, kata kijang tu, aku akan patah balik. Diikat semula, sedia. Qala, Nabi bertanya, wa taf'alina, confirm kau patah balik, nanti wassalam. Nanti dilepas ikatan, dah, tamat. Ya. Manusia, Masya Allah, Nabi SAW ikut hukum manusia, bukan karena Nabi terus dah buat suka-suka hati, tak. Wa taf'alina, sebab memang berburu. Kijang ni diikat oleh seorang pemburu yang memang pemburu di masa itu halal, ya, dibenarkan, ya. Bukan di tempat-tempat yang terlarang seperti kita di sini kan ada tempat-tempat yang memang tak boleh, hewan-hewan yang tak boleh ditangkap. Ini memang dibenarkan ketika itu. Nabi tak boleh nak suka-suka melepaskan. Jadi wataf alina, betul kan nanti awak buat yang awak cakap ni? Maksudnya patah balik selepas susukan anak awak? Nabi tanya macam tu ke kijang. Qalat, dia menjawab, azabani Allahu bi'azabil asyar illam af'al. Allah, aku sedia diazab oleh Allah kalau sekiranya aku tak balik, sebagaimana pemburu-pemburu mengazab aku. Sedia diazab oleh Allah kalau aku tak patah balik. Tengok kijang ni punya amanah, ya. Fa'atlaqaha fazahabat, maka Nabi SAW pun melepaskan kijang betina tadi dan kijang pun pergi. Masya Allah. Fa'ardo'at khashafaiha, dia pun jumpai kedua anaknya, ya, dan dia susukan anaknya. Dalam satu riwayat disebutkan, ketika kijang tadi tu jumpa 2 ekor anaknya, anaknya tanya, mak, kenapa nak cepat-cepat? Jadi kan ketika dia sampai, ibunya cakap, ibu kijang cakap, ini satu riwayat ya. Salah satu yang bercerita ini adalah dokter, siapa namanya, lupa saya. Dokter, nantilah saya ingat namanya. Intinya memang ada dalam satu hadis disebutkan. Ketika ibunya cakap, wahai anak, cepat-cepat menyusu. Rasulullah sedang menunggu saya. Rasulullah sedang menunggu emak. Rasulullah sedang menunggu ibu. Apa kata anaknya? Wahai emak, tak payahlah nak susukan kami lah. Kasihan Rasulullah menunggu. Dah, patah aja balik sana. Jadi anaknya pun kenal Nabi dan cinta kepada Nabi. Dah, tak payah susu-susu ya mak. Balik aja sana. Kasihan Nabi tunggu. Tengok. Kenal ya binatang dengan Nabi SAW. Dalam hadis yang di sini tak. Fa'ardo'at khashafaiha. Dia terus susukan anaknya. Lepas tu summa raja'an, lepas tu patah balik. Ya. Fa'awsaqaha, dan Nabi pun mengikat semula kijang tadi tu. Masya Allah. Diikat semula kijang oleh Rasulullah SAW. Wa banatahal a'rabi,
tiba-tiba terbangun seorang A'rabi, seorang Arab kampung, Arab dusun yang mengikat kijang tadi nih. Faqala, dan ternyata seorang Arab kampung ini, orang dusun ini, orang pelosok ini memang kenal Nabi juga. Ketika itu dia tertidur rupanya di sebelah, dia tak sedar pun Nabi dah sembang-sembang dengan kijang tu. Ya. Laka hajatun ya Rasulullah. Apa hajat engkau ya Rasulullah? Sampai datang ke sini apa hajat? Maka kata Nabi SAW, "Na'am, ya saya ada hajat nih. Tutliku hazih, tolonglah lepaskan kijang ni," kata Nabi. Minta izin dulu kepada tuannya. Tutliku hazih, tolonglah lepaskan kijang ini. Fa atlaqaha fa kharajat ta'du, maka seorang Arab Badui tadi ni, atau kalau kita bahasa kita orang kampung nih, orang asli, dia pun terus ikut apa kata Nabi, dilepaskan dan berlarilah kijang tadi itu dengan rasa gembira, sembari ataupun sambil dia mengatakan, dengan sambil lari itu dia bercakap-cakap di jalan tu. Dia cakap apa? Asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasulullah. Allahu akbar. Selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah selain Allah, kata kijang. Wa annaka, sungguhnya engkau wahai Rasulullah. Rasulullah adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Tengok, kijang pun selesai masalahnya dengan sebab keberkahan Nabi. Apalagi kita manusia yang ada akal. Umat Nabi pula tu lagi. Kalau kita mohon pada Nabi, insya-Allah watan fariju bihil qurab. Nah, itulah dia kandungannya, watan fariju bil qurab. Jadi bukan main-main selawat nariyah yang ditulis oleh Syekh siapa namanya, Abu Salim Muhammad bin Ibrahim bin Ali At-Taji Al-Wahrani. Dia bukan ulama yang, kalau kata kita bahasa kasarnya, bukan ulama kaleng-kaleng yang buat selawat nih, ya. Ulama yang betul-betul, yang memang dari sumber yang jelas selawat ini dibuat olehnya sehingga berkekalan sampai sekarang. Dah 700 tahun yang lalu dia meninggal wafat, diamalkan sampai sekarang. Nah, jadi baguslah kalau yang belum hafal, azam untuk hafalnya. Untuk hafal dijadikan sebagai muqaddimah doa-doa kita. Jadi ganti-ganti. Nanti hari ini selawat munjiat, Allahumma sholli sholatan, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina. Nanti selawat fatih, selawat tib, selawat nariyah. Itu banyak kan hafal selawat. Supaya apa? Berkah hidup kita dan selesai masalah-masalah dunia akhirat kita, insya-Allah. Dan juga usaha untuk menghidupkan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isya berapa menit lagi? 8:13. Ada lagi sikit. Selanjutnya, hadis Nabi SAW berkenaan tentang Nabi menyembuhkan penyakit gatal, ya, yang dialami oleh sahabat bernama Utbah. Saya bacakan. An Ummi Asim, daripada Ummi Asim, imra'ati Utbah, istrinya Utbah bin Farqad radhiyallahu an. Qalat, jadi istrinya Utbah bin Farqad ini menceritakan ceritanya. Kunna inda Utbata arba'an niswatin. Kami adalah istri-istri Nabi istri-istri Utbah radhiyallahu anha, sebanyak 4 orang. Jadi salah satu istrinya ini bernama Ummi Asim. Maknanya dia punya anak namanya Asim. Orang Arab biasanya macam tu, susah ataupun jarang menyebutkan nama dalam apa-apa perkara, khususnya dalam hadis ataupun apa. Dalam Quran sendiri nama perempuan hanya satu saja disebut, ya. Siapa? Sayyidah Maryam. Tak ada nama perempuan selain Sayyidah Maryam. Yang lain semua imro'ah. Nama bukan perempuan. Jadi biasanya untuk namakan perempuan disebut nama anaknya. Misalkan nama anak saya siapa? Kayisah misalnya. Jadi Ummu Kayisah, Abu Kayisah, macam tu. Jadi namanya disembunyikan. Tujuannya untuk memuliakan perempuan tadi. Kami adalah 4 orang istrinya Utbah. Ma minna imra'atun illa wahiya tajtahid fit tibi. Masya Allah. Tidak ada seorang pun dari kami, kecuali kami ini akan selalu berusaha untuk mewangikan badan-badan kami, mewangikan tubuh kami. Litakuna atyabu min sahibatiha, supaya kami ini lebih harum daripada yang lainnya. Jadi buat satu perlombaan untuk dapatkan perhatian
suaminya. Biasalah dia punya istri, ya. Dia ada 4 orang nak cari perhatian. Cari perhatian suaminya. Udah pakai minyak wangi nih. Wah, dianggap yang paling harum, yang paling wangi. Wa ma yamussu adbatu tiba wa huwa atyabu rihan minna. Utbah tak pernah pakai minyak wangi, kata istrinya tadi nih. Tapi ketika dia jumpa kami, minyak wangi kami kalah dengan wanginya badan Utbah. Maknanya Utbah bin Farqad ini lebih wangi daripada kami, padahal dia tak ada pakai minyak wangi. Masya Allah. Paham ya? Padahal dia pakai minyak yang paling spesial tuh, masing-masing istri tuh. Nak berlomba, dapatkan perhatian. Tapi ketika jumpa Utbah suaminya, Utbah lebih harum, lebih wangi daripada istri-istrinya. Wa kana idza kharaja ilan nasi. Ketika dia keluar bersama manusia di depan masyarakat ataupun berkumpul dengan orang-orang kampung biasa, maka orang-orang akan berkata, "Ma syamimna rihan atyaw min rihi Utbah." Kami tak pernah mencium bau harum kecuali bau harumnya Utbah. Masya Allah. Ketika dia datang, maka semua jadi wangi sebab Utbah tadi itu. Orang yang paling harum. Kalau kita sekarang ni, siapa tuh? Memang ketiak dia itu memang busuknya, Masya Allah. Tanda bau busuknya. Tak, ini Utbah tak? Memang wangi betul dia tuh. Faqulna lahu, maka kami pun bertanya kepadanya di saat itu, apa yang menyebabkan awak harum? Padahal awak tak pakai minyak wangi. Kenapa boleh harum? Qala, maka dia menjawab, akhadhani syara. Suatu ketika dulu saya kena penyakit syara. Syara ni sakit gatal-gatal. Sakit gatal-gatal yang teruk. Ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasyakautu zalika ilaih. Maka aku pun mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa amaroni an atajarrada. Maka Nabi menyuruh saya untuk melepaskan pakaian. Fatajarradtu. Maka aku melepaskan pakaianku. Wa qa'adtu baina yadayhi, dan aku duduk di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam, dekat Nabi duduk. Wa alqaitu saubi, dan aku tutup auratku ala farji, yaitu maksudnya dari mulai pusat ke lutut ditutup aurat saja, yang lainnya semua dibuka. Nabi suruh buka semuanya. Ya, apa Nabi buat? Fa nafasa fi yadihi. Nabi sallallahu alaihi wasallam meludah ke tangannya. Azan dulu, lepas tu kita sambunglah dalam 5-10 menit macam tu, insyaallah. Allahu Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wa la quwata illa billah.
ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbaha ja'alna salatul qa'imah sayyidina Muhammadin wasina wal fadilah wasyarafa wad darajatal 'aliyatar rafi'ah wa bas maqam mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad ya arhamar rahimin. Insyaallah ya, dalam 5-10 menit insyaallah. Fanafasa fi yadihi, kemudian ataupun lalu Nabi SAW meludahi tangannya, ya, meludah di tangannya. Summa wada'a yadahu ala zahri, kemudian meletakkan tangan Nabi tadi yang sudah diludah ke belakangku, kata Utbah. Wa batni, dan juga diusapkan ke perutku. Masya Allah. Diusap, intinya diusap ke semua tubuh yang kena gatal-gatal. Ya. Dengan apa? Dengan ludah Nabi SAW. Fa'abiqabi, ketika terkena tangan Nabi yang ada ludah tadi itu, terus hilang gatal-gatalku, kata Utbah. Hilang terus sakit gatal-gatalnya. Fa'abiqabi hadatibu min yawma idzin, bahkan ketika itu juga terus lekat kepadaku bau harum ini sejak itu sampai sekarang, kata Utbah. Jadi dua keistimewaan Utbah didapatkan daripada Nabi SAW. Pertama, sakit gatal-gatalnya sembuh. Yang kedua, badannya harum. Dan terus sampai dia wafat harum badannya. Karena ludah Nabi SAW. Ludah kita jangan cuba-cuba. Entah apalah jadinya. Ada orang minta air, jangan diludah, ya. Kalau ludah jangan diminum, bahaya tuh. Tuh kok tiup, gitu cukup tiup saja. Ludah Nabi ini Masya Allah, tiup, harum, minyak wangi, jadi rebutan. Ya, jadi rebutan. Dalam satu riwayat, kalau Nabi wudhu, maka ada yang sampai nak berbunuh-bunuh, ambil bekas wudhu Nabi SAW. Sebab apa? Memang semuanya keberkahan. Diusap-usap. Kalau dapat ludah Nabi itu bukan diusap ke muka-muka mereka. Wangi. Ya, Masya Allah. Jadi Utbah tadi ini dia harum sebab apa? Sebab terkena ludah Nabi SAW. Ya, dalam satu riwayat disebutkan ada imam bernama Imam Qalun, kalau saya tak silap. Salah satu periwayat Imam Nafi' dalam qiraat. Imam Qalun ini salah satu bacaan dia dalam qiraat kalau baca Al-Fatihah nih. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ada bacaan istilah mim silah. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ini salah satu bacaan qiraat Imam Nafi' riwayat Qalun. Dan satu lagi riwayat Warash, kawannya Imam Qalun ini, dia lagi baca lagi apa namanya itu, lagi agak ekstrim dia punya perubahannya dengan bacaan kita. Contohnya, innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Namanya Imam Warash. Itu. Jadi ada satu imam, dia sangkin banyaknya, teramat sangat banyaknya baca Quran, dia pernah mimpi jumpa Nabi dan Nabi baca Quran betul-betul di mulut dia. Jadi bukan seakan-akan ya, mulut dia itu hampir kena dengan mulut Nabi SAW. Mulut Nabi kena dengan mulut dia. Sebab apa? Dia banyak betul baca Quran. Selepas kejadian itu terus harum. Mulut dia tuh harum dan memang dia harum. Sebab apa? Pernah mimpi Nabi baca Quran di mulut dia. Sebab banyak baca Quran. Ini salah satu Imam Qalun kalau tak silap. Imam Syu'bah juga macam tu. Ketika dia meninggal dunia, dalam keadaan nazak sakaratul maut, banyak yang menangis. Maka ada salah seorang saudaranya bertanya, "Kenapa kalian menangis?" Dia ini sepatutnya bangga ya dalam keadaan nazak macam ni. Kenapa? Ketika ditanya, "Kenapa macam tu?" Ulama besar meninggal sedih lah.
Kalian tahu tak, di bilik ini dia sudah menghatamkan Al-Quran 18.000 kali. Di bilik ini dia sudah menghatamkan Quran 18.000 kali. Tentunya nazak ataupun sakarat ini adalah masa yang sangat dinanti-nantikannya. Allah. Jadi baca Quran banyak sampai beribu kali. Kita setahun kadang-kadang sekali pun tak hatam ya. Itu bukan taman ini kok, taman Afrika sana lah rasanya. Jadi macam tu, masya Allah, harum, wangi. Nah, balik kepada tema kita ataupun tajuk kita, watan fariju bihil qarab. Nabi SAW boleh melepaskan masalah-masalah dengan sebab keberkahannya, ya. Di antaranya adalah kisahnya Utbah bin Farqad ini. Ya, dia harum dan juga selesai masalahnya, yaitu gatal-gatalnya hilang dengan sebab Nabi SAW. Dan sebagai penutup, ya, sebagai hadis penutup adalah ketika Nabi SAW pergi dalam peperangan. Ini saya bacakan saja hadisnya insyaAllah. Ini sebagai penutup. An Abi Amrah al-Ansari radhiyallahu an, daripada Abi Amrah al-Ansari radhiyallahu an, qala, dia berkata, kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kami bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwah, dalam satu pertempuran ataupun peperangan. Fa asaban nasa makhmasatun, maka manusia ataupun tentera-tentera ketika itu, tentera muslim yang Nabi ada di dalamnya, mengalami kelaparan sebab kekurangan makan. Fasta'zana ba'dun nasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi nahri zuhurihim, maka mereka, sebahagian tentera-tentera ini, meminta izin kepada Nabi untuk menyembelih hewan tunggangan mereka, unta mereka, supaya dijadikan sebagai makanan. Wa qalu, mereka berkata kepada Nabi, merayu Nabi, yuballighuna azza wa jalla bihim, semoga Allah menyampaikan kita dengan musuh-musuh kita ya Rasulullah. Tak apalah, sembelih sajalah ya Rasulullah, berilah izin kami untuk sembelih hewan-hewan kami, nanti sampai jugalah kita nih, macam itulah ya. Falamma ra'a Umar bin Khattab radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika Umar bin Khattab radhiyallahu an melihat kejadian ini, qad hamma bi ayya'zana lahum fi nahri zuhurihim, yaitu ketika Nabi hampir-hampir memberikan izin untuk menyembelih hewan-hewan kendaraan mereka, maka Umar bin Khattab radhiyallahu an berkata kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, kaifa bina idza nahnu laqinal aduwa ghadan jia'an rijalan. Ya Rasulullah, cemana besok kalau kita jumpa musuh kita dalam keadaan kita lapar, karena memang walaupun disembelih kendaraan kita, tunggangan kita, tak cukup juga, takkan kenyang juga, sebab memang serba kurang. Lepas itu jumpa musuh dalam keadaan tak ada kendaraan, macam mana? Susah, makin susah nanti kita, kata Umar bin Khattab radhiyallahu an. Walakin, kata Umar, kalau saya boleh cadang, in ra'aita, kalau awak nak ya Rasulullah, anta da'wan nasa bibqaya au azwadihim, untuk perintahkan semua tentera kumpulkan baki-baki makanan mereka. Fatajma'aha, kumpulkan di satu tempat, summa tad'uwallaha bihimal bil barakah. Kemudian doakanlah makanan yang sudah terkumpul, doa barakah ya Rasulullah. Itu cadangan Umar. Fa innallaha sayuballighuna bida'watik, karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala pastinya akan memberkahi ataupun menyampaikan kita dengan doa engkau. Au qala, ataupun setengah riwayat mengatakan sayubariku lana fi da'watik, kami akan mendapat barakah dengan sebab doa engkau ya Rasulullah. Singkatnya, fada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqaya azwadihim, Nabi pun memerintahkan tentera-tenteranya mengumpulkan semua baki-baki makanan-makanan, perlengkapan makanan mereka ataupun persediaan makanan mereka. Dan betul, faja'alan nasu yaji'una bil hafnah, maka tentera-tentera tadi pun mulailah mengumpulkan apa yang ada pada diri mereka. Sehingga diceritakan di sini, ada yang bawa makanan hanya sepenuh kedua telapak tangan mereka saja. Itu je yang ada. Bayangkan perang tu, nak perang makanan hanya ada apa? Yang ada baki dua telapak tangan tu je, dua genggam bahasa kita. Itu yang ada dikumpulkan juga. Bukan ini segini, tanggunglah, tak payahlah, mas poket aja lah. Tak, dikumpulkan juga. Wa qala ba'duhum, setengah lagi mereka mengumpulkan makanan. Perawi berkata, ba'duhum, sebagian mereka, bil hasyati minat ta'am, ada yang mengumpulkan makanan, bawa makanan, satu sudu makanan. Satu sudu makanan dikumpulkan. Betapa susahnya mereka ketika itu. Wa fawqa dzalik, ada yang lebih daripada satu sudu. Fakana a'lahu man ja'a bi sa'i tamrin fajama'ah, ada yang agak banyak dia punya bekalan, yaitu sampai bawa satu sok makanan. Allah, nak perang pun lapar-lapar. Kita nak tidur pun tak berapa pinggan nak makan. Roti canai lain, teh lain, ini lain. Nak tidur tu. Nah, ini nak perang berlapar-lapar. Masya Allah. Ini orang dulu ya, sahabat-sahabat Nabi SAW memperjuangkan agama. Terus, summa qama, Nabi pun terus bangkit.
Fada'a bima sya'allahu ayyad'a. Nabi doa. Kemudian selepas Nabi doa barakah, Nabi panggil semua tentera-tentera, summa da'al jaisha bi'aw'iyatihim, dan Nabi menyuruh mereka tentera-tentera bawa bekas, bawa mangkuk, bawa tempat untuk ambil bekalan yang sudah dikumpul semula tadi itu. Summa amarahum ayyahbisu, ambillah secukupnya, kata Nabi. Kata periwayat, qala fama baqiya fil jaisha wi'a'a illa mamlu'u. Tidak ada mereka yang bawa bekas, bawa tempat, bawa mangkuk. Dipenuhi mangkuk-mangkuk mereka, dan penuh mangkuk mereka, betul-betul penuh, dan makanan yang ada tak ada kurang sedikit pun. Fama baqiya misluh, tetap sebagaimana sedia kala makanannya tadi itu. Berkah doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun tertawa, tersenyum lebar, hatta badat nawazizuhu, sehingga terlihat gigi-gigi geraham Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memangnya boleh tertawa, ya. Wa qala, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku bersaksi bahwasanya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan aku bersaksi sungguhnya aku adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi lanjutnya, la yaqallahu 'abdun mu'minun bihima illa hujiba 'anin nar. Tidak ada orang beriman hamba Allah yang membawa kalimat ini, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kecuali dia akan dihijab ataupun dihalang daripada api neraka. Mati bawa kalimat ini, insya-Allah dia akan selamat daripada azab api neraka. Jadi balik kepada semula, watan fariju bihil qurab. Sahabat yang tadinya lapar, dengan sebab berkah Nabi dah habis kelaparan mereka, bahkan mereka punya banyak makanan dengan sebab keberkahan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah nanti kita sambung lagi di kalimat yang selanjutnya. Apa dia? Wa tuqadda bil hawaij, dan seterusnya. Masih banyak lagi kisah-kisah menarik berkenaan mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang perlu kita dengarkan sehingga kita semakin cinta dan rindu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan semangat mengamalkan semua sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya cukup sampai di sini, lebih dan kurang saya mohon maaf. Insyaallah semoga Allah berikan kekuatan pada kita untuk mengamalkan semua sunnah Nabi dan memperbanyak selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.